Nadaydayaw ti Diyos Ama manakabalin ti so amin manangted iti biag iti tao. Ket dagitoy nga kaipapanan iti sarsurat intayo amwen iti palimod anay lemeng manipod iti panakabangon ti lubong. Tadigitoy kas umay kadatayo ti Espiritu ti Diyos iso ti persa nagkapot sa dilangit. Kadigiti kabsat kas kunaen iti nasantuan a surat nga intayo alaen iti umiso kas adda nga nagtaod iti Dios. Kadigiti kabsat iti pakaisalakanan gapu iti pammati intayo nga aramiden kadagiti nasaya at abanbanag nga intayo aramiden. Tadigitoy isu iti taraon nga nagapu iti Dios gapu iti Ebanghelyo. Digitoy kakabsat agtalek tayo ited tayo ti Dios Ama manakabalin ti isu amin nga nagaramid iti langit ken ti daga. Tadigita kas adda a kababuklan kadagiti nasaya at abanbanag. Ta iti bagbaga iti Biblia isu iti bunga nga nagtaod iti Dios gapu iti sao. So digita met lang iti pagtaraod tayo kabsat gapu iti sao nagturong iti Dios. Isu nga isalakan tayo ti bukod tayo nga espiritu tapno maragpat tayo dayjay biag nga agnanayon nga inkari iti Dios nga adda as talged. Isu nga ammon tayo kabsat tayo iti pakaisalakanan tayo gapu met lang iti pammati tayo agturong iti Dios. Digita kabsat kas napapateg nga adda nga adal awan ti makaala yores yasinno no di kada tayo met laeng nga adda anaparswa nga garamid ti nasayat. Isu nga kabsat digitoy nga intayo amwen iti palpalimod tapno maragpat tayo dayjay biag nga agnanayon tadayta isu gapu ti Espiritu. Ta amin a tao agsubli met lang ti tapok talaga po tayo nga itapok nga kas kunaen iti surat digita kas mabasa iti daan a tulag. No agsaw tayo kas iti natimpla ti asin nga natangsit no di ket nasayaat digita abungbunga tayo gapu ti sao ngagturong iti Dios. Digita kakabsat kas panagamiris tayo kitaen tayo iti bungbunga tayo sakbay nga agipalawag tayo kitaen tayo mamuna iti bagi tayo iti panagsaw tayo. Tadigita isu iti napaypayso nga adda anaylanad ti surat. Katagyaman at Diyos Ama napag-isamin. Amen.